dārzeņi un zaļumi, vegetables and herbs, kartupelis, potato, sīpoli, onion, burkāni, carrot, bietes, beets, redīsi, radishes, ķiploki, garlic, kāposti, cabbage, brokoli, broccoli, ziedkāposti, cauliflower, gurķis, cucumber, tomāts, tomato, kabači, zucchini, baklažāni, eggplants, kukurūza, corn, zirņi, peas, ķirbis, pumpkin, sēnes, mushrooms, dilles, dill, lociņi, scallion, pētersīļi, parsley, salāti, lettuce. Paldies un līdz tikšanai! Thank you! Goodbye!